Nyob zoo nawb, nyob zoo rau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam sawv daws txhua leej txhua tus na, ntshai cov nyob deb nyob ze. Hnub no ces kuv coj peb ib tsoom Hmoob sawv daws los saib liaj nawb, kuv coj nej tuaj saib peb thaj liaj yom. Ob peb xyoos dhau los ces kuj ua teb, ces teb kuj tsis tshua zoo thiab, ces xyoo no ces xav tias ua liaj no ces xyoo no kuj ua ib thaj liaj thiab ib thaj teb. Muab hais los mus ces xyoo no kuj yog tias liaj zoo kawg nkaus li yom. Xyoo no ces lawv cov ua teb ces ntshaw peb cov ua liaj na. Xyoo no na, xyoo no ces muaj ib kob cua los loj loj tas zog ces thaum cov nplej teb tab tom txhawv ces lawv cov nplej teb liv tas li. Twb zoo rau qhov xyoo no ua ib daim liaj thiab thiaj tau noj na cov phooj ywg na. Ib co ces lawv twb hlais tag lawm, ho peb cov no ces tab tom yuav zoo hlais na. Ib hnub ob hnub saum no ntshe yuav tau tuaj hlais liaj thiab lauj cov phooj ywg lauj. Nyuaj siab kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Yuav txog 30 tiag tiag li lawm na, tsis npaj nyiaj npaj txiaj ces ntshe yuav tsis tau nrog luag tej mus koom kev lom zem lauj. Yus lub neej txom nyem ces yus ua liaj ua teb kom ntau no muag xwb es thiaj li tau pauv cev puav khaub ncaws hnav thiab thiaj li tau muag hnab puav rau yus mus nrog luag tej koom kev lom zem xwb lauj cov phooj ywg lauj. Ho cov muaj nyiaj mas ntshe tsis zoo yam cov neeg txom nyem li peb no, cov neeg muaj nyiaj mas ntshe niam txiv ua nom thiab nyob vaj tsev zoo tau nyiaj hli ntshe yeej tsis nyuaj siab txog xyoo tshiab li nawb. Ho cov neeg txom nyem li peb no mas nyuaj nyuaj siab txog xyoo tshiab, tsis muaj hluas nkauj thiab tsis muaj nyiaj thiab, ho txom nyem thiab tsis muaj tsheb hnav thiab, ho tsis muaj tsheb rau yus hnav tsis muaj tsheb rau yus caij thiab mas txaj muag kawg nkaus na. Cov muaj nyiaj mas tsis luaj twg, ho cov txom nyem li peb no ces tiav tiav hluas nraug lawm los tseem txom txom nyem, txaj txaj muag rau tej phooj tej ywg kawg nkaus cov phooj ywg. Xyoo no ces kuj xav hais tias ua liaj kom ntau ntau thiab ua ib thaj teb kom loj loj no ces seb puas tau muag hnab puav yuav khaub ncaws thiab tau noj peb caug na. Muab hais los mus ces xyoo no kuj yog tias liaj ib nyuag zoo zog na. Txhia xyoo ces ua teb xwb ces teb tsis tshua zoo ces xyoo no ua liaj no liaj kuj zoo me ntsis thiab. Ces kuv coj peb cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij mus saib peb thaj liaj na. Plaub tsib hnub saum no ces yuav coj nej mus saib peb thaj nplej teb thiab. Nyob rau xyoo no ces kuj yog tias peb ua ib thaj teb thiab ib thaj liaj loj kawg nkaus li. Peb thaj nplej teb ces xyoo no ces cua kuj los ntau ces thaum yuav txhawv ntawd ces ua yus xa ua nws nplej ces liv tas li lawm, tsis tau noj li os. Ntshe yuav rov qab tshaib plab cov phooj ywg. Txom nyem thiab yus cov neeg los coob thiab. Yus lub neej mas tu siab kawg nkaus li os cov phooj ywg. Tej ntswg liag no los fab li fab xwb, yeej tsis muaj cav tuaj luaj li, ua txuas luaj xwb mas qeeb tsis qeeb li. Yog yuav txog 30 tiag tiag lauj tsoom phooj ywg sawv daws na. Muaj ib co ces lawv twb hlais tag ntaus tag ev tag mus cia na, tshuav peb thaj no thiab tsis tau siav na. Muab hais los mus ces xyoo no kuj yog tias nplej liaj zoo kawg nkaus li na. Zoo nkauj tiag tiag li na cov phooj ywg na. Yog cov nplej liaj no mas xyoo no kuj zoo kawg nkaus li. Txhua xyoo ces peb ua ces zoo nkaus tsis tshua zoo thiab ho ces xyoo no kuj zoo kawg li thiab. Txhia xyoo peb ua nplej teb kuj zoo kawg, zoo tsawv tsawv zoo kawg thiab na. Ces xyoo no nplej teb cia ua do ua dig es cia li sem tag es dub ncib nciab xwb os cov phooj ywg. Ob peb hnub saum no kuv coj nej mus saib peb thaj nplej teb na. Kuv yuav tsom rau nej saib. hais tias thaj nplej liaj no loj kawg nkaus li thiab. Yog li no kuv yuav muab peb thaj nplej liaj no tsom rau peb sawv daws tau saib nawb. Kuv yuav tsom los mus kom nej pom tag nrho peb thaj liaj no nawb. Kuj daj kawg nkaus li thiab lauj, yuav tau tuaj hlais lauj. Hlais nplej liaj tag nrho ces yuav rov qab loo rau hlais nplej teb lauj, ntshe xyoo no ntshe yuav sab heev lauj, tsis noj peb caug xyoo no. Hlais nplej liaj tag ces hlais kiag nplej teb thiab mas xyov lauj, tsis tau noj peb caug lauj yuav. Ob peb xyoos dhau los ces txom nyem ces xyoo no ces thiaj ua liaj ua teb kom ntau no ces xyoo no ces ntshe yuav sab thiab nawb cov phooj ywg nawb. Ob lub tsev liaj nyob pem no, ib lub puas peb ua lub tshiab xwb. Ub, nplej loj kawg li. Ob peb xyoos dhau los ces txom txom nyem kawg nkaus li. Ces xyoo no ces thiaj xav hais tias ua liaj ua teb kom ntau es thiaj tau muag hnab puav lauj, yuav khaub ncaws hnav thiab thiaj tau kis puav nyiaj mus noj peb caug. Ob peb xyoos dhau los ces kuj yog txom nyem kawg nkaus, luag tej noj peb caug los tsis muaj nyiaj mus nrog luag tej koom kev lom zem li, tsis muaj nyiaj mus nrog tej phooj tej ywg, tej phooj tej ywg mas yus mas txaj muag kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Leej twg txom txom nyem li peb ces ho sau sau ntawv tuaj qhia thiab es peb sib pab mus lawm yav tom ntej na cov phooj ywg na. Tus dej nrov nrov no yog tus dej Noj Hooj. Yog cas piv coob tshaj plaws li thiab ntuj. Yav tsheej npoj tsheej npoj los noj nplej thiab lauj cov piv no. Loj kawg li na. Peb kuj ua ib thaj teb nyob rau pem Npus Thav thiab. Peb thaj teb nplej pem kuj loj loj kawg nkaus thiab na. Xyoo no ces ua teb thiab ua liaj ntau kawg li. Peb thaj teb pem Npus Thav ces thaum cog thiab thaum tuaj ces zoo tshaj plaws li os. Tab sis thaum txhawv kiag ces ua yus ib kob cua los mus nplawm kiag ces cia li sem tag. Cov tes nplej ces twb tsis tuab li no ho sib kha rau ub rau no xwb mas xyov li lauj. Yog xyoo no yog tsis ua thaj nplej liaj no ces xyov yuav tuag tshaib lauj. Twb zoo rau qhov xyoo no ua nplej liaj thiaj li tsis tuag. Twb zoo rau qhov ua nplej liaj thiaj tsis tuag tshaib. Xyoo no tseem ua ib thaj teb ntshe tuag tshaib. Xyoo no ces nplej tsis zoo kiag li. Xyoo no nplej liaj zoo kawg nkaus li os, nplej teb tsis zoo li. Hnab mas tuab ntws tuab ntws rawv nris rawv nris li no xwb. Zoo kawg li thiab cov phooj ywg os. Tej qhov no nkaus tseem muaj ntsis sem qhov tes nplej thiab. Ua yog niaj hnub nyob xwb ces yuav tsis tau noj yam luag tej hais lauj cov phooj ywg lauj. Mus ua dag ua zog los nkaus tsis muaj chaw mus li thiab ces ua yog ua liaj ua teb tas ces los nyob li no txiav taws lauj, ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev npaj tos peb caug xwb. Tos nplej siav kiag ces yuav tuaj hlais nplej xwb. Xyoo no ntshe hlais nplej dhau peb caug tsis los noj peb caug xyoo no. Kuv coj peb cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam sawv daws los saib peb thaj liaj li no xwb es nyob zoo sawv daws na cov phooj ywg na. Ob peb hnub saum no ces kuv coj nej mus saib peb thaj nplej teb thiab na cov phooj ywg na. Es peb los sib ntsib li no xwb os. Leej twg pom kuv daim video no los thov ho pab tiv tas thiab ho sau sau ntawv tuaj thiab es peb ho sib pab mus lawm yav tom ntej na cov phooj ywg, tsis hais cov laus cov hluas na, tsis hais cov nyob deb nyob ze sab ntuj tim ub sab ntuj tim no, tsis hais cov nyob nram nyob pem li na, leej twg pom ces pab tiv tas thiab ho pab share thiab es peb thiaj li muab txoj kev lom zem mus lawm yav tom ntej na cov phooj ywg na. Peb cov teb nyob rau pem no, nyob ntawm peb thaj nplej liaj no ntsia pom peb cov teb nyob puag pem lub roob Npus Thav pem no na. Nyob qhov no ces ib nyuag nti zog na ces tom ntej no ces pom peb cov teb nyob rau pem Npus Thav pem. Es kuv coj peb los saib li no xwb na, cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg cov nkauj cov muam sawv daws yom. Ob peb hnub saum no kuv coj nej mus saib peb thaj teb thiab na. Es peb los sib ntsib no xwb os, ua tsaug na cov phooj ywg na.